Just as my brother, tai tala testimony dishe. I believe tai khan bi doctor logot jaise, tate jaise, tate jaise, bi last ki hoise, 40 days fasting. Isor hi nohole nohobo kina, I believe. Tai khan eneka ja tu, Isor tu tai khan la sacrifice tu, tai khan la desperation tu, Isor hi ase de koa tu, I believe Isor tu etu ke honor kurishe tu. Aru I believe that's why tai khan bacha paishe tu. Etu nishina ami khan la life te bi na, ami khan eneka cry out kuribo. Because the pool of Bethesda tu, tate kun khan first jai kena polai kena dip maribo, tai tu heal pai goise tu. That means effort, effort lagi thakishe tu. Hoile bi, ami khan ketiaba tu bishi bhag tu ami khan la effort pra, ami khan la dimag pra, ami khan la talent pra, ami khan la gift pra, ami khan win kuribole koshish kore de. Hoile bi, Isor la tarika tu alag ase. Aru Bible te bi koi kena ase. 2 Corinthians 12:19, if I'm not mistaken. Isor la grace tu na, His grace work perfectly in weakness koi ase. Hallelujah. What is grace? Grace tu na, ami khan kuntu na pari jai na, Isor tu pare. Ami khan koti na pari jai na, Isor la grace tu ahe, tate hi tai na kote. Tu tai la power tu, Isor la takot tu, Isor la power tu koti best work kuri kole na, moikhan koti weak hoi kena, moikhan koti broken hoi kena, moikhan koti na pari jai na, ami na pare, Lord, I surrender. I surrender koi kena hat. Tai la grace tu, tai la power tu tate work kore. Hallelujah. Etu manu bi hopeless condition te 38 years kun bi tai ke loi jabole manu nai. Kun bi nai. Jisu ahi jishe. Jisu ahi kena tai ki lagi thakishe? Tai ke changai kurishe. Aru tai etu manu bi aru keneka changai paishe tu ami khan puribo. Sabo. The sick man answered him, "Sir, I don't have no one to put me into the pool when the water is stirred up. But while I am coming, another man steps down before me." Jesus said to him, "Rise, take up your bed and walk." And immediately the man was made well, took up his bed and walked, and that day was Sabbath. Etu manu tai la miracle tu keneka receive kurishe koile na? He obeyed the word of God. Just like my brother pra age te koa. Etu Simon Peter khan bi mas mari thakishe, mari thakishe. Napai, napai, napai. Hoile bi they say, "Just at your word." Apni ki koishe, etu la kotha loi kena kuribo. Tai khan mas pai jaise. Right? Just like that, etu manu bi tai for 38 years tai koshish kuri ase, koshish kuri ase, napare. Hoile bi Isor la kotha tai accept kuri kena, tai believe kuri kena, tai act on the word of God. Tate pra tai la miracle tu hoishe tu. Isor la kotha te hi power ase de. Na, Isor la kotha te hi life ase. Hallelujah. Tu apni aro ami, apni la answer, apni la prayer answer tu 5 years hoise neki, 10 years hoise neki, napai kena ase neki, maybe 20 years eneka jai ase neki. Be patient. Patience thakibi de. Wait upon the Lord. He will come. He will come at the right time. Etu 38 years manu ke, aru etu manu tu ami khan saishe tu tai Jisu ke bi jani kena thaka nai. Hoile bi Jisu tu last te aro tai ke ahi kena introduce kurishe. Tai temple te ahi kena worship kura time Jisu pra kotha kurishe, "Sin no more. Na? Worse may happen to you." Koi dishe de. Tar piche de tai Jisu kun thakishe, tai jani kena jai kena etu elders khan, hoile bi Pharisees khan ke koishe, "Jesus was the person that healed me." So, tai Jisu ke bi jani kena thaka nai, the word of Jesus he obeyed. So later on, I believe, tai bi Jisu ke jani kena follow kurishe hola, hoi jaise, I believe, eneka hobo. Hoile bi, at the word, Jisu la kotha te tai honor kurishe, tai believe kurishe. Jisu tu apni aro ami, ami khan tai khan ke nai, ami khan tu Jisu ke deep pra najani kena thakibo pare, tai apni aro ami ke jani ase. He knows our condition, he knows our problem, he knows where you are, where I am. He will meet you right there. Hoile bi apni aro ami, we have to come with a broken heart. Bible te koi kena ase, John 12:24 te koi kena ase de, "Unless a wheat of grain falls down into the ground and die, he remains alone. But if he dies, he produce much more grain," koi ase de. Ekta dhan la guti tu na, tai no muribo. Oh, ami bi ami ase. For example, ami bi Angami ase, ami bi Sema ase, ami bi Chakhesang, ami bi Lotha, ami bi Naga manu ase, ki bhabi ase? Ami khan Nagaland for Prayer House koi, Nagaland for Christ koi, ami khan ami ase koi thaki na, koi thakile na, Nagaland will never get freedom. Worse, worse, worse hoi jabole ase. Hoile Bible koi kena ase, ami khan muribo lagibo. We have to die. That person, ami muribo, ami nohobo, ami maaf kuribo, ami morom te walk kuribo. You and I have to die. Die. Muri jabole tu ki hobo? Etu dhan la guti tu tai ekla thakibo, tai ketia bi tai multiply kuribo naparibo tu. Hoile bi etu dhan la guti farmers khan jani ke thakibo. Dhan la guti tu tai muri kena piche te soil te jai kena mati la bitor ja piche te hi muri kena piche te ekta dhan guti laga tu bishi uthibo pare jai. Etu nishina apni aru ami self pride, self consciousness, self seeking, self exaltation. Ami Naga manu ase, ami khan Christian manu ase. We have to die. Then non-believers khan bi ami khan ke sai kena follow kuri ase. So we have to die. Die to self. Etu karne John para bi koise toh, John 3:30, I believe, na? I must decrease. See, Jisu la time te John para, John la disciples khan para John ke koi kena ase, "Oi John, master teacher, apni kun ko baptisma dishe? Tala disciples khan tu bishi manu ke baptize kuri kuri kena jai ase. Tala follower khan bi bishi hoi jai ase. Ami khan la followers khan bi jai tala piche piche jai ase," koise. Hoile bi John para ki answer dishe? Yes, he must increase, I must decrease. Hallelujah. Ami khan la Naga problem tu na, ami khan phuthani ase de. Bishi phuthani ase. We have to die. Pride, etu pride tu na, ami khan headhunter ase, ami khan etu ase, etu ase. We have to die. Make ourselves of no reputation. Then only Christ, na Christ will be for Nagaland. Ami khan Nagaland for Christ, ami khan Naga manu Christ karne ase koi thake na. Lekin na, ami khan surrender kuri kena na, Jisu karne na, Jesus will be for Nagaland. Jisu para hi Nagaland karne fight kuribo. The battle belongs to him koi kena ase. Amen. All right. Let's come to my topic. To ami khan itu manu Jisu la kotha te tai believe kurishe, tai act kurishe, Jisu tu miracle perform kurishe. Aru ami khan Jisu la kotha te eneka koi kena ase, John 6:63 te ami khan sabo. John 6:63. It is the Spirit who gives life. The flesh profit nothing. The word that I speak to you are spirit and they are life. Ami khan la gao mongso pra, ami khan la takat pra, ami khan la bhabana hisab pra, ami khan la talent, wisdom lagai kena ami khan kurisile, itu profit nohobole ase. Itu loss te jabole ase. Itu tu incomplete hoi jabole ase. Hoile bi ami khan Isor la kotha kuntu spirit ase, Isor la kotha kuntu life ase, itu dhori kena, itu loi kena meditate kuri ase, itu speak kuri ase, itu act kuri ase koile tu ami khan la life te miracle te ami khan sabole ase. We will walk in miracle. We will be a living miracle. Hallelujah. Hallelujah. Isor la kotha. Ami, moi la life te moi, poila to moi bi eneka bishi addiction te thaki kena itu charibole, itu overcome kuribole bishi try kurishe de. Ekdam rehab center khan bi jaishe. Prayer center te jai kena 3 days dry fasting bi loishe na. Eku nakhai kena ekdam Isor itu addiction tu ulai dibi, prarthana kuri kena addiction tu ulai dibi. Moi aji pra kitab bi lakhabo kena date khan pura likhi kena bi, ami seal kuri kena bi, naam, ami la naam date khan likhi kena bi, eneka moi la self effort pra jai thakishe de. Hoile bi napare, napare, giri jai, giri jai, giri jai. Last te moi Psalms 119 verse 11, David pra koa la itu word tu paishe de, aru itu word te meditate kura piche te hi ami itu brother pra ki koi, put on the whole armor of God. Paishe de Isor la kotha. Psalms 119 verse 11 te eneka koi kena ase, "I have hidden the word of God in my heart so that I will not sin against him." Woo! Hallelujah! Apni aru ami na kote giri jabole na, moi khan pohori thake. Age te ama ekta para ekdam honestly koishe. Bishi bhag tu Isor ami khan la life te ki bhal kurishe, ki miracle kurishe, ki goodness kurishe, dhanyabad kundi ase, pahori jai. Pahori jai. Kile, Isor la kotha ami khan la heart te nai tu, rukha nai tu, richly rakha nai tu. Etu karne ami khan pahori jai. Hoile bi ketia ami khan Isor la kotha ami khan la mon te rakhi lobo na, lukai kena rakhibo na, etu Isor la kotha tu, the word of God is living and active koi ase tu. Isor la kotha tu zinda ase tu. Etu word tu apni lukai kena ase, apni rakhi kena ase tu, etu word pra apni ke shikabo tu, etu word para apni ke lead kuribo tu, etu word para apni ke direct kuribo. Etu karne aji ami khan etu prayer house te ahi kena eneka fellowship loi ase. Moi apni khan ke, apni ke bi loi kena request kuru. Isor kotha ekdam important lobi, meditate kuri thakibi. No wonder Joshua ke bi Moses para mori jai kena, iman Moses tu Red Sea ke par kurise, iman miracle, mighty pathor para pani ulai kena khelai ase kena, children of Israel ke lead kuri kena jai thakise. Tu Moses tu suddenly mori jaise. Tu Joshua tu iman bhoi lagi kena, iman kapi kapi kena, kineka hobo na, ami khan la leader tu mori jaise. He was so worried. Tai eneka kena Isor ke seek kuri thaka time te, Isor para Joshua ke koise, Joshua, na, be of good courage. Joshua 1:8 te pabo na. Be of good courage. Be of good courage. Bhoi nalagibi. Hole bi apni success hobole mon jai ase koile tu ki kuribo lagibo tu, meditate on the word of God day and night. Isor kotha na, we have to keep reminding ourselves who we are in Christ. Jisu Kristo para ami khan la life te ki kurishe? Jisu Kristo para ami khan ke ki jitai dishe? Jisu Kristo para ami khan ke ki promise kuri kena ase? See, this world is not our home. Bishi manu tu na, mati karne bi fight kuri ase, property karne fight kuri ase. Etu chari kena jabole ase. Focus, our focus should be on eternity. Eternity te focus kuribo lage tu. Maybe we are, our mind na, focusing on the temporary things, earthly things te focus kuri ase. Etu karne bishi bhag tu war hoi ase, anger hoi ase, bitterness hoi ase, strife hoi ase. Why? Ami khan Isor kotha focus, Isor kotha uthai kena nai tu. All right, ami khan speed jabo. Ami khan ke remind kuribo lage na. Isor la kotha para he ami khan ke remind kuri de. Ami khan ketia Isor la kotha puribo, ami khan ke remind kure. Because Isor la kotha para ami khan Genesis 1, beginning, ami khan sobse beginning te ami khan ahibo lage. We should always come back to the root, na? Ami khan la identity, ami khan la purpose tu dunia te ki ase? Identity, ami khan la purpose tu back to the root, that is Genesis te ase. Genesis chapter 1 te koi kena ase, Isor para kita manu banaise. Genesis 1:26, 27, 28, ami time nathaka karne nopuribo, hoile bi tate koi ase na. Isor para toh ami khan ke manu ke bana tu, we are made in the likeness and in the image of God koi ase. De, ami khan tu, we are very precious, we are very valuable. Manu khan bhabi thaki ase, kunba tu chor kuri kena, oi jail te jaile bi, paisa lage, paisa lage koi kena ene kurile bi, paisa tu ki ase? Ami khan hi valuable ase. We are more valuable than gold, silver. In fact, Bible koi ase, what will a man gain if he owns the whole world and lose his soul? Ami khan na, etu whole world la value lagai le bi ekta manu la value, ekta manu la soul, etu para bi dam ase. Because we are purchased by the blood of Jesus. Ami khan la life tu bishi value ase de. Aru Genesis para bi, no wonder Genesis para bi koi na ase. We are made in the likeness and in the image of God koi na ase. Aru Isor para ami khan ke God bless them. Ami khan tu na ashish manu ase de. Ami khan ashish manu ase. We are blessed, already blessed. We are not seeking for blessing. We are already blessed. We are a covenant people. Kun Jisu ke loi kena ase, taikhan covenant thaka manu ase. We are protected by angels. Na, ami khan covenant manu ase. To Isor la kotha para koi ase, God bless them and God say, "Be fruitful, multiply, increase, have dominion, subdue the earth." Every creeping, every flying things, ekdom opor te kiman fly kura ase, every creeping things, earth te, underneath the earth, sob ke bi ami khan ke authority di kena, ami khan ke enika banai kena ase. Aru tate condition time Jisu logot abide thakibo lage, Jisu thakibo lagibo. Because without Jesus we can do nothing. To Jisu hi ase. Ami khan la life te, ami khan Jisu logot ase koile, itu authority khan tu, itu power khan tu ami khan la ase. Na, ami khan la ase. Praise God. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Ami khan Jisu para ami khan la ki kurishe? Ami khan tate olop meditate kuribo mon jai ase. Aru bishi bhag tu ami khan Jisu la blood, aji olop Jisu la blood la karne bi kobo mon jai ase. Ami khan Jisu la blood. We are made in the likeness and image of God. We have been given authority, power, dominion. Hoile bi Satan para etu chini loishe to. Satan para Adam ke, Eve ke deceive kore etu chini loi kena ase. Hoile bi aru Jisu para he etu dunia te ahi kena etu restore through the cross, Through his sacrifice. Ami khan tu curse hoi jaise. Hoile bi Bible says we are now redeemed. Galatians 3:13, 14 pra we are redeemed from the curse. Na, Jisu la cross pra, Jisu la blood pra. Aru Jisu la blood tu ki speak kore, ami khan olop sabo. Hebrew 12:24 te ami khan sabo. Praise the Lord. Hebrew 12:24 te enika koi ase. To Jesus, the mediator of the new covenant, and to the blood of sprinkled that speaks better things than that of Abel. Hallelujah. Wonderful Jesus. Jisu tu ami khan la mediator ase koise na. Baba Isor aro manu la bich te na, heaven and earth bich te Jisu tu manu la mediator ase. Tai ami khan la behalf pra he Baba Isor ke tai mediate kuri dia koi ase na. Moi khan la prayer request tu all in the name of Jesus, right? Jisu tu mediator ase. Aro Jisu la blood tu Abel la blood pra bi bhal speak kuri koi. De, ami khan sob bi kobo, Jisu la blood tu Abel la blood pra bi bhal koi. See, kitia Genesis te ami khan saile tu, kitia Cain aro Abel tu offering anishe. Isor tu Abel la offering tu receive kurishe hoile bi, Cain la offering tu reject kurishe to. Tu Cain tu itu sabole napare hoi jaise na, suku jole. Naga manu bishi suku jola manu ase, ami khan itu repent kuribo lagibo. Tu ami khan itu, Cain tu itu napari kena tai la Isor pra tai la gift tu lobo pare, tai dangor kokai hoi kena choto bahila loise, tai he could not bear that, you know, rejection. Aro out of envy, tai ekdam suku joli kena tai la bhai Abel ke morai dishe. Morai di kena lukai dishe. Hoile bi ki hoise koile tu Abel la blood tu kandi kena heaven te punchise. We all know, ami khan Genesis te bishi puri. To Baba Isor pra itu bishi Abel la khun pra tu vengeance, vengeance. Moi la blood la badla loi dibi Baba. Moi eku gulti hoa nai. Moi la dada pra moi ke morishe. Moi innocent ase. Moi la badla loi dibi kena Abel la khun tu heaven te punchi kena Baba Isor ke koise. To Baba Isor pra Cain ke, "Cain, where is your brother?" koi kena hudishe koise to. Aru Cain pra bhabishe tai lukabo paribo neki? "Am I my brother watcher na keeper? Moi najane, tai kot ase najane," koi disile. Baba Isor pra, "Why you are lying? The blood, your brother's blood, Abel has cried out to me, and it is speaking vengeance, vengeance. Badla loi dibi koi ase. Aji pra moi apni ke curse koi ase," koi na. Cain ke curse koise Baba Isor pra. Aru Cain tu fugitive hoise, wanderers hoise, ekta jaga pra ekta jaga pola pola. Na? We all know that. Likewise, Jisu Kristo bi Baba Isor pra etu dunia te pataise, age te koi dishe tu na, John pra, "Behold, the Lamb of God who take away the sins of this world." Jisu bi etu dunia te aishe, cross te ami khan karne morishe, he shed his blood. Aro tai la blood tu, tai morishe, tai la blood bi girishe, aro Jisu la blood bi heaven te jai kena speak kurise. The blood, the sprinkling blood of Jesus speaks better than the blood of Abel koi ase. Jisu la blood tu, ketia ami khan Jisu la cross te ahibo, ketia ami khan Baba Isor ke Jisu la naam pra tai la cross te ahi kena, "Moi gulti hoise, moi pap hoise." Our dear brother tai testimony hoise, tai comforted, pastor pra tai ke comfort kura time te tai accept kurise, tai la pap tu tai acknowledge kurise tu. Itu time te ki howa ase? Ene ami khan la pap acknowledge kuri kena, ami khan la pap confess kuri kena, enika cross te, Jisu la cross te tu, Jisu la blood pra kobo, "Forgive him, forgive him. I have shed my blood for him. In his place." Tai la jaga te moi muri kena ase. Tai la jaga te moi loi kena ase. Baba Isor, Baba, tai ke maaf kuri, maaf kuri. The blood of Jesus speaks better than the blood of Abel. That's who Jesus is. Hallelujah. Hallelujah. Apni aro ami aji iti bohibole jaga, iti jaga te ahi kena bohibole laik nai to, actually. Just because of the blood. Oh, the blood of Jesus. Oh, the precious blood of Jesus. Just because of the blood, we are qualified. Ami khan ke qualified hoi kena, ami khan ke ani kena ase. Ami khan ke righteous banai dishe because of the blood of Jesus. Jisu bi enika kore, tai la blood enika kori kena ase. Aji apni la hidden sin, apni la curse, apni ekdam, "Ei, etu tu moi ketia bi forgive napabo neki?" Apni ke apni la past pra apni ke harm kuri ase neki? Bring it all at the cross of Jesus. Jisu la blood pra apni ke sapha kuribole ase de. Tai pra apni ke forgive kuribole ase. Tai pra apni ke notun 2 Corinthians 5:17 pra koi ase, "If any man is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, all things have become new." Notun banai dibole ase de. Ami la naam Aboto Achumi ase. Actually, taikhan mistake pra chupi likhi dise, Aboto Achumi ase. To ami old Aboto kun chor kor thakishe, kun misa, kun drug addict, kun papi manu thakishe, etu muri jaishe. It's, itya moi, I consider myself as a new Aboto in Christ. My old identity is gone. Jisu pra mora nishina tai la cross te jai jaishe. Baba Isor pra Jisu ke zinda kori jaishe na. Ami bi mora pra zinda hoishe, born again hoishe, new life hoishe, new identity. Aji apni aru ami etu life te birabo pare. Hallelujah. Glory to God. Just 10 minutes ekta baki ase. Khatam kuribole koshish koribo. To Jisu la enika, tai la blood enika power ase. Aru ami khan aru olop Jisu la na, ami khan bishi bhag tu Jisu la cross, Jisu la life, etu tai la sacrifice, tai kenika cross te iman dukh hoi kena murishe na, enika sai thake. Hoile aji tai la olop, tai la lineage na, Jisu la history, Jisu la family background olop sabole mon jai ase de. Na, ami khan tate olop sabo. Hebrew 12 te sabo ami khan. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hebrew 12:2. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Hallelujah. Jisu hi ami khan la author ase. Apni aru ami la faith tu tai pra hi banai. He is the beginner of our faith. Faith bi Jisu pra dibo na. Aru perfecter, ami khan la faith bi, we grow from faith to faith. To ami khan etu grow bi Isor pra hi ami khan, he will mature us in faith. Aru he is the finisher. Last te tai pra finish kuri ase. All we need to be is abide. I am the vine and you are the branches, koi na ase Jisu pra na. Abide in me. Etia aam gas tu, etia aam iman guti dhori ase. Tai ki kuri ase? Branch tu eni bohi ase, guti dhori ase tu. Root tu tate, root tate hi ase tu. Branch ase tu eni vine te, tu gas te abide kuri ase tu, fruit dhori ase. Etu jone Jisu pra ami khan ke koi ase, abide kuri thaki. Aru tai ki kurisile tu, tai ami khan la sorom na, tai ami khan la sorom, tai kuntu sorom thakishe, sob despising the shame. Tai pura sorom tu level, ekdam sorom la level bi alag alag thaki de. Etu la level sob tu jai kena tai par kuri dishe tu. Tu Jisu la lineage, Jisu la birth, tai la na lineage, tai la family tree kena saishe tu tate na ami khan na pasta mati pai de. In Jewish culture na, tai khan manu la lineage, nahole bi manu la family tree khan pate, ketia bi maiki la naam tu nalagai de. Maiki tu tai khan iman Jewish time te tu, olden days time te tu, maiki khan tu iman tai khan la value iman bishi bishi thaka nai. Hoile bi ami khan Matthew chapter 1 te ami khan sabo paribo. Moikhan tate time nai karne moi nokuribo, hoile bi Matthew 1:1 to 16 puri kena jai kena saishe koile tu, tate Jisu la lineage keneka birth hoi kena ahi kena ase, tate koi kena ase, tate maiki pasta la maiki lagai kena ase. Dei, maiki pasta la lagai kena ase. Ekta maiki la naam tu Tamar ase. Dei, Tamar tu ki ase, kun ase koishe koile tu, tai la father-in-law pra tai logo kind of a fornicate na, tai la father-in-law ko ghumai kena bacha pa la ase. Dei, Tamar ekdam etu tu outcast. Ami khan la society te eni koishe koile tu reject kena society pra, bosti pra bi khitai dia ekta maiki thakishe, Tamar na. Aru ekta maiki thakishe, kun thakishe koile tu Rahab. Ami khan sob bi Rahab jane ase, famous Jericho te tai prostitute thakishe de. Ekdam prostitute thakishe. Hoile bi Jisu tu tai la sorom laga nai. Tai etu la bloodline pra ahi kena tai sorom laga nai. Tai Rahab tate maiki ekta ase. Second tu, third maiki tu kun ase tu Ruth na. Ruth tu maiki kun thakishe tu Moabite, outcast Gentiles thakishe de, covenant, Isor logo covenant thaka manu thaka nai, Israel manu bi thaka nai, outcast thakishe tai khan. Hoile bi Ruth la naam bi mention kuri ase. Jisu la bloodline bi mention. Aro fourth maiki tu, tai tu Tai la naam bi mention kura nai, lekin wife of Uriah koi kena ase. Na, that is Bathsheba. Na, kun David pra, you know, David pra rape kurise. To Bathsheba ke bi, Bathsheba la naam to laga nai, lekin wife of Uriah koi kena mention kuri kena ase. Aru last to Mary, the mother of Jesus. Kun to Mary to simple thakina, humble thakina, pura faith thakina. Jisu to na, you and I did not get a chance to choose our parents. Ami khan tu itu la baba pra ahibo, itu la ama pra ahibo, itu moi la uncle hobo, itu moi la auntie hobo, ena moikhan choose kura nai. Isor pra tai in his infinite wisdom, in his goodness, in his divine plan, itu family hobi, Angami hobi, Sema hobi, Lotha hobi, Naga hobi, Indian hobi, kena tai tai la wisdom pra, tai la knowledge pra ami khan ke batai kena di dise. Hoilebi Baba Isor tu tai kun la bloodline pra tai la chokra ke pathabole mon ase, tai pathabole thakise to. He could have come in a royal family, right or wrong? He could. Hoilebi, he want to associate with us, with a humble, with a broken heart. Itu dunia te bi enika manu bi ase, kunba rape hoi kena bacha pa la bi ase, kunba baba na thaka manu, kunba enika bahar pra ase. So, despising all that shame, aya, how good is our God. Ami khan etu nabhabi jai to. Ami khan khali Jisu la story huni thake. Kinika cross te buhishe, kinika sacrifice kurishe, kinika pain kurishe. Even in his lineage, tai la bloodline bi pura corruption, pura sorom. Bi tai knowingly he choose, knowingly he pick, so that he could associate with you and me. Ami khan la family, kunba bi ami khan bi family, broken family. Kunba enika bi thakibo. So he knows all that in advance. So he blended with us. He wants to come into your heart. He wants to know your suffering. He wants to partake. He wants to share. Will you allow? Apni tai ke allow kuribole mon ase na nai? That's why ami khan Bible te one side last chapter, Revelation 3:20 te koi ase. Bible te we all know Revelation is the last chapter. Tate bi Jisu pra Revelation 3:20, "Behold, I stand at the door and I knock. If anyone hear my voice and open, I will come in and I will fellowship with you." Aya, last te bi, last chapter te bi, Isor tu ami khan la mon te ahibole mon ase ho. Ami khan logo fellowship kuribole mon ase ho. Apni aro ami tai ke jaga dibole mon ase na nai? Apni aro ami tai ke welcome kuribole mon ase na nai? Etu ase de. Aro finally, moi la last tu, last point moi khatam hoi jabo. Wait upon the Lord. Ami khan Isor la, Isor pra sob ami khan ke di kena ase. We are blessed. Again, in Genesis 1:26, 27, 28, we are blessed, we have been authorized, we have been empowered, we are made in the likeness and image of God. Hoile bi ami khan koti slip hoi jai, hoile bi ami khan koti error hoi jai koile tu, we lack patience. Ami khan Isor ke wait kuribo napari jai. Ami la life te bi etu ekdam dorkar thakise, aro I'm working on that. Ami impatient thaka manu ase. Ami joldi joldi lage blessing khan, hoile bi ki koile joldi joldi rukhibo napari jai. Hoile bi Lord is teaching you. Isor la morom pra, His goodness is teaching you. Aru ami ke bi shikai ase. Wait, learn to wait upon the Lord. Isaiah 40 ke sabo, please. Last chapter. Isaiah 40:31. Isaiah 40:31. "But those who wait on the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the wings like eagle. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Hallelujah. Kun Isor ke wait kure na, kun Isor ke rukhe na, tai khan tu takot pai pai, Bible te koi pai ase na. Tai khan tu eagle nishina, they will mount up on the wings of eagle koi ase. Waiting, one of the major secret tu koti ase, blessing tu koti ase na, in the secret room, in the waiting room te ase de. Church, ahibi na ami khan. Ami khan bishi bhag tu na, ami khan na prarthana bhat khabole bi taratari prarthana kure, family prayer meeting bi taratari kure, church khan bi ki ki fellowship bi taratari kure, taratari, taratari, time nai, time nai, time nai, time nai kuri na ami khan polai ase, polai ase. We hardly wait upon the Lord. Age te aro brother pra ekdam bhal kuri dise. David la life te, David was a man who knew how to wait upon the Lord. Every plan, every decision, he inquired. Tai ki kuribo, tai eku kuribo nokuribo, he inquired to the Lord and then only he does things. Etu karne tai la life te successful thakishe. Etu karne David pra tu Isor la mon te bi, nobody told him Isor la temple banai dibi koa nai, Isor la mon tu thaka bi tai jani dise. Because he wait. Aro David para bi Psalms 27 te ami khan puri kena sai se koile last te David para koi ase, "Wait on the Lord. Be of good courage. I say, wait on the Lord," koi ase. See, wait on the Lord na aro bishi bhag to ami khan aro etu galti hoi jai church. Ki galti hoi jai tu, moikhan Isor la wait kura ase, prayer closet te jai ase, ami khan prayer fasting jai ase na. Aro prayer fasting te ja time tu we are waiting on the Lord. That's good. That's the first step. We should do that. Aro bishi bhag tu ami khan wait kura ase, pray kura ase. Tate Isor ke ki kole tu na, ami khan mange tu bishi bhag tu mangi kena jai de. Bishi bhag tu ami khan itu dibi, itu dibi, ami ke healing kori dibi, ami ke bacha dibi, ami ke rasta khuli dibi, ami ke itu blessing pabole dibi, wisdom dibi, understanding dibi, eneka hi mangi kena jai. Maybe the purpose of waiting on the Lord. Recently, Holy Spirit para moke shikai ase. Thank God for the Holy Spirit na. Waiting on the Lord, the first purpose is, "Lord, I want to become like you." Ami khan na Isor ke jai kena prayer fasting kuri ase. Isor ke time spend kuri ase na. Don't ask first. Ask that to be transformed. I want to be transformed first. Apni transform hoi jabi na. Sob tate ase tu. Blessing tate ase tu. Hoile bi ami khan blessing dile bi na, Isor para ami khan la prayer answer dile bi na, putani hoi jabo tu. Pride ahi jabo tu, giri jabo tu. Hoile bi when we are waiting on the Lord, our first and foremost priority, "Lord, transform me into your likeness and into your nature. Give me your nature, give me your character. Lord Jesus," that should be our purpose. Psalm 73 verse 25. Psalm 73 verse 25 te koi kena ase, "Whom do I have in heaven but you? Whom do I desire on earth but you?" Woo! Hallelujah! When we wait on the Lord na, apni la desire tu na, sona, chandi, ghor, bangla, itu nohoi jabo. Your desire is only Jesus. Hallelujah. Husa para bi apni aru God want us to transform in that. Itu karne wait kuribi, ahibi, come and seek me, come after me koa tu kile koi ase? Jesus para follow me koa tu kile koi ase? He wants to transform us. Hoile bi ami khan tu mange, mange, itu dibi, ami bi enika ase, enika thakishe. I'm changing the way I pray now. My perspective of prayer bi moi Isor morom para Holy Spirit para change kurina, etia bishi bhag tu namange. My needs tu, I can wait. Okay, you can wait. First, I want to be transformed. I want to be like you, Lord Jesus. Itu tu ami khan la goal hobo lage. Itu khan hi ami, itu hi ami khan la target hobo lage. Itu khan hi ami khan la destiny. Because it is going to take us to eternity. Heaven and earth pass away hobole ase, no, no, we all know. Apni la ki ase? Everything is going to be tested by fire. Apni la gari, apni la ghor, apni la sona chandi ki ase, sob fire para test para burn. What is needed to be burned, it will be burned. What cannot be burned, it will remain. Itu ase nature of Christ, quality of Christ, itu burn kuribo naparibo to. Itu loi kena eternity, 1,000. Remember, church, Jisu ahibole time bishi hoise, aru 1,000 years millennium te reign kuribole ase. He's going to reign 1,000 years in this earth. I'm waiting for that day. Ami bi etia tu manu jana star boha manu hoi. Hoilebi that day, I believe, if I wait faithfully upon the Lord, aji manu moi ke salute namare, aji manu moi escort nai, no problem. I'm waiting for that millennium. Let Jesus come. Let's see the real reward. Tate hi apni khan star pabole ase tu. Tate hi salute maribole ase tu. Tate real thing is going to happen there. The real test is going to happen there. So let's wait. Abraham para ki koise etu koi kena end kuribo. Hebrew 12, praise the Lord. Hebrew 11. Thank you, Lord. By faith, Abraham dwelt in the land of promise as a foreigner country, dwelling in the tents with Isaac and Jacob, the heirs with him of the same promise. For he waited for the city which was foundation, which builder and maker is God himself. Hallelujah. Abraham bi etu dunia, he was so wealthy. Hoilebi tai tent te boishe koishe toh, tai ghor bi bana nai koishe. Tai tent te boishe, tai la promise, Isaac khan, Jacob khan loi kena tent te boishe. Aru he was looking forward for the foundation. Ami khan etu foundation tu balu cement para banai kena ase, ekdin tu khatam hobole ase. Hoilebi tai la Abraham tu foundation tu, kun foundation tu Isor ase. Who The builder himself was God. Tai itu ke rukhi thake. Itu city ke rukhi thake. Abraham. Let's be like Abraham. Let's focus on eternity. Let's wait upon the Lord. Who Jesus is, the blood of Jesus speaks better than the blood of Abel. Jisu tu itu dunia te aha tu ami khan ke free kuribole, ami khan ke maaf kuribole, ami khan pap para azad kuribole, root, sin tu root para tai ulai dibole aise. Etu kobole mon ase. Koa manu, dunia manu, sob aise. Praise the Lord. Ending bi kuribo koise. Okay. To ami khan sob bow down kuribo, ami khan sob chuku bon kuribo. Ami khan meditate for 2 minutes. Apni ki desire kuri ase? Apni ki desire kuri ase? Morom para ekbar sabi. Apni earthly things desire kuri ase na? Are you truly waiting for the Lord? Because what you are seeking, what we are desiring most of the time is earthly things. Aru etu khotom hobole ase. Hoile bi Abraham para tu tai rukhise koise. Aru tai tu whose builder was God himself. Aru in the same chapter, Hebrew 11, we can even learn about Moses. Moses bi tai pura Egypt la riches tu tai offer rakhishi, tai ke offer kuri rakhishi. Hoile bi he choose to suffer with the people of God. To aji apni comfort life tu seek kuri kena bisari jai ase na, Jisu la cross tu bukhi kena berai ase? Let's meditate, let's think, let's ponder. Olop 1 minute, 2 minute ami khan tate ponder kuru. Because at the end of the day, etu sob dunia tu charibole ase de, dunia khotom hobole ase, we all know that. Moi khan jani jani kena bi ami khan la mind tu, ami khan la mon tu earthly things te bishi bhag tu bohi jai. Kile koile tu ami khan self, ami khan etu self ke morabo para na pari kena ase etia bi bishi bhag tu, bishi manu tu. I believe apni khan bi enika nohobo koi kena believe kuri ase. Apni khan tu self sacrifice kuri kena, self ke morai di kena Jisu ke follow kura ase, moi believe kuri ase. Etu karne aji etu church te bi ahi kena ase. Enika time spend kuri kena Isor ke seek kura tu, etu bi ekta worship ase de. Aru aji morning ami khan, we got a little bit, a taste of heaven, a little taste of heaven. Heaven te jaile ki kuribo? Ami khan gana kuribole ase de, worship kuri kena, praise kuri kena, Isor ke mahima kuri dibole ase. Aji kiman ami khan sundor sundor para mitha mitha awaz khan huni kena, iman gana kuri kena, iman worship kuribo parise. Moi etu meditate kuri ase de. Thank you, Lord, for helping me to get a taste of little bit of heaven on earth. Heaven te jaile na, ami khan eneka Isor ke worship kuri thakibole ase de. We'll forget about everything. Aji, apni la mon, apni la icha tu, apni la desire tu koti ase? To olop, apni la priority tu koti di ase? To olop bhabibole dibole mon ase. Aru etu jaga chari kena ja time te Isor para he apni la desire. God, give me your desire. God, give me your burden. Ami ke burden dibi na, manu karne pray kuribole. Ami ke burden dibi na, Nagaland karne pray kuribole. Sabi, ami khan Nagaland for Christ koi, Nagaland ke change hobole mon ase de, sob bi, hoile bi Nagaland ke bishi criticize kura manu bishi hoi jaise. To kun para Nagaland ke pray kuribo? Apni aru ami nohole to kun ke pray, kun para pray kuribo? Hoile bi bishi bhag to pray kuribole thaka to ulta criticize kura ase. Ask God to give you a burden to pray for Nagaland. Ask God to raise up the men and women of God. Prophet aru prophetess khan, Deborah khan nishina, Esther khan nishina, Moses khan nishina, Peter, James khan nishina, uthai dibi na, uthai dibi. Apni la prarthana aru ami la prarthana para Isor ke move kuribole ase de. Let's not only seek for ourselves. Hoile bi Isor la kingdom. Bible te bi koi kena ase. Isor la kingdom ye first seek kuribi, tai la righteousness ke bisaribi. Etu piche te toh all things, the rest will follow you. To aji ahi kena ami khan la priorities, ami khan la mindset, ami khan la desire, Isor ke dibo. Aru Isor la desire toh loi kena loi jabo. Ami khan sob prarthana kuri kena khatam kuribo de. Sob bi mass pray kuribo. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Father, we thank you. Father, we praise you. Father, we magnify you. Oh, Praise the Lord. Hallelujah. Prabhu, apuni ke bishi thanks ase. Aji ami khan ke ani kene, apuni la ghor rakhi kene, he, ami khan lagi thaka nishina, apuni la bachan loi kene ami ke hikai dia karne. He, Prabhu, ami ke hunia manu ekla hobo nadibi. Apuni jitia apuni la disciple khan laga mon khuli kene, tai ke matlab bujibo pare dia nishina. Aji ami khan la mon tu khuli kene, apuni la kotha khan bujibo pare laga, oh, yad kuribo pare laga takot dibi. Aru apuni la kotha te manibo pare laga takot dibi. He, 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 he. Huni loa ekla manu nohoi kene, mani kene, he, ashirwad pukya manu, salvation pa manu ekta hobole dibi. Ami khan etu jaga pra depart hole bi, apuni pavitra atma pra sob ke cha kuri thakibole dibi koine, Jisu Krista laga naam pra asis mani loise. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Bhat khai kene jabi koise de. Nohole pastor tu biya pai jabo. Ajikali tu gorom ase, sobji bi biya hole nohobo to. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much.